Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Салам-маршалла ду массо а ладугӀуш болчаьрга. ХӀара вай хаам а вай Ниццана а, Ниццан гонаха болчаьрга бу. Вай, иншаллахӀ, Делан пурбанций, кхуза вай бюро чохь библиотека дӀайилла лерина ду вай. Нохчийн мотт, нохчийн гӀиллакх-гӀуллакхаш, и вай тӀаьхьа догӀуш долчу чкъурана Ӏама а дийр долуш, иштта вай нохчийн маттахь яздина долуш долу йозанаш а, иштта цаьрга дӀа а хьоьхур долуш, вай тӀейогӀучу хенан чохь а нохчийн къонахий гӀиллакхаш дерриге а иштта цунах лаьцна жайнаш кхуза хьакхочур долуш ду. ТӀаккха царех а вай дуьненна а, махканна а вевзаш волуш, Абузар Айдамиров йозанаш аьлла бархӀ том, уьш а хьадеана вайна гӀали тӀера типографехь зорба тоьхна, и истори, цунах лаьцна, цо яздина долуш долу йозанаш, уьш а ду вайна хьакхаьчна, цигара совгӀатана делла. ТӀаккха вай хӀинца ала гӀертарг хӀун ду аьлча, вешан нохчийн мотт, нохчийн гӀиллакх-гӀуллакх, Ӏадат а вешан тӀаьхьа догӀуш долчу чкъурана дӀадала деза вай. ТӀаккха иштта историкаша, цхьацца политикаша аьлла дешнаш ду вайна, шен къоман дӀаяхана йолуш йолу истори йовзуш боцчарна церан тӀаьхье хир яц аьлла. Цундела вай вешан тӀаьхьа догӀуш долчу чкъурана нохчийн мотт, нохчийн гӀиллакх, нохчийн Ӏадат шадерг дика дӀадала дезаш ду вай. Вай кхузара хьалха хьадеана долуш долу къам а вай хӀинца кхузахь бух биллинарш ду вай. Цундела вай дӀадала дезарг диканиг хаза гӀиллакх ду, нохчийн мотт, иза дӀабала беза, иншааллахӀ. Азербайджан масал дало лаьа суна. СССР йоьхначу хенахь а, Азербайджанехь а церан куьйгалхоша, пачхьалкхан урхаллехь болчара хӀун до? Шайн и СССР йолчу хенахь и гӀазкхийн мотт тӀехь мел долуш долу и тептарш а, и жайнаш яздина долуш долу гӀазкхийн маттахь мел ерг а хьа а гулйой, азербайджанцаша шайн маттахь маьӀна доккхий, и цу юкъара и мотт дӀабоккху цара. Тахана дуьненна а хаза йовза а йовзуш, шайн маттаций, шайн гӀиллакхаций гӀара а бовла, хаза дӀахӀоьттина пачхьалкх ю. Дала мукъалахь, вай иштта вешан тӀедогӀуш долчу, тӀаьхьа йогӀуш йолчу заманчохь вай доьзал, уьш къам вай довр доцуш, вай мотт бовр боцуш. ХӀокху Ницци чохь а вай цӀа, вай проект, вай цӀа, Дала мукъалахь, иза а чекхъер ю, цу чохь и библиотека хир йолуш ю. ТӀаккха кхуза Ниццера бахархошка боху вай къамел чекхдаларехь а. Вай и Абузар Айдамиров, цо яздина еха буьйсанаш кхин долуш ю, уьш масийтта матте маьӀна дина ю, царех гӀазкхийн маттахь а ю, къаьсттина вай нохчийн маттахь а ю кхуза библиотека чохь а. ДӀабахана болуш болу мухӀажиринаш, Ӏарбо маттахь а даже маьӀна дина ю еха буьйсанаш аьлла, иштта иза вайн нохчийн къоман истори хаа дезаш ду массарна, массо а маттахь а еша а йоьшуьйтуш, къаьсттина нохчийн маттахь, шен нохчийн къоман шен бух бовза беза царна. ТӀаккха дехар ду кхуза Ницце болчарна, шайн елахь, шайн чохь а нохчийн литература елахь. И нохчийн литература кхузахь тхуна шайна ца оьшург елахь а, кхуза хьайн тхуна ялар, тхоьга ялар дехар ду шу кхуза чохь. ТӀаккха и шайна деша лаьаш болуш, Абузар Айдамир, цуьнан тептарш кхуза чохь яздина йозанаш, иштта деша лаьачарна вай кӀиранна а, шин кӀиранна а шайн деша дӀа а дохьуьйтур ду шуна. Дела реза хуьлийла шуна. АллахӀ Дала вай къам а тахана, АллахӀ Дала сийлахь даздойла вай, сийлахь ша реза волуш тӀехь нисдойла вай. АллахӀ Дала уггаре хьалхарниг ша реза волуш тӀехь, шен элчан суннат тӀехь, иштта нохчийн къам, гӀиллакх, гӀуллакх ларйинчарех дойла вай, веза хилла Дала. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.